السلام عليكم جماعة الباك مات، الباك سيونس، الباك تكنيك والباك انفورماتيك. مرحبا بكم الناس الكل. ان شاء الله اليوم باش نكملوا افيك لا بروبابيليتي وباش نشوفوا اليوم لا لوا اكسبونونسيال. دونك كي نحكي على لوا اكسبونونسيال معناتها نحكي على لوا كونتينيو، دونك كيف كيما لا لوا يونيفورم، سو سون دو لوا continue. وكي نحكي على لوا continue لازمني نعرف شنو هو الدونسيتي دو probabilité de cette loi. Donc باش نبداو من الاول avec un petit rappel sur la densité de probabilité et directement بعديك باش نتعداو للوا اكسبونونسيال باش نفهموا مليح مليح اش معناتها اون لوا اكسبونونسيال. دونك خليك معايا وتبعني لاخر الفيديو باش تفهم بالطريقه الصحيحه وبطريقه سهله اش معناتها اون لوا اكسبونونسيال في البروبابيليتي. وما تنساش بيان سور باش تبارطاجي الفيديو هذايا مع اصحابك، هكاك الفائده تعم مع الناس الكل. مرحبا بكم من جديد. دونك باش نبداو من الاول avec la densité de probabilité. C'est un petit rappel. Donc une fonction f est une densité de probabilité sur un intervalle i si f satisfait trois conditions. La première condition, لازم تكون f une fonction continue sur i. La deuxième condition, f est positif sur i. La troisième et la dernière condition, l'intégrale de f sur l'intervalle i est égale à 1. Donc, باش تكون f une densité de probabilité, لازم elle vérifie ces trois conditions. نتعداو تويكا للوا اكسبونونسيال وباش نشوفوا مع بعضنا شنو هي la densité de probabilité de la loi exponentielle. Donc, باش نبدا من الاول avec un réel alpha qui est strictement positif. La fonction f définie sur 0 fermé plus l'infini bien sûr ouvert par f de x égale à lambda exponentielle moins lambda x est appelée densité de la loi de probabilité exponentielle sur 0 fermé plus l'infini. Donc أول حاجة لازمك تعرفها اللي كي نحكي على لوا اكسبونونسيال معناتها نخدم في دومين اللي هو 0 plus l'infini ما نخرجش منه. ولا densité de la loi de probabilité exponentielle هي f de x égale lambda exponentielle moins lambda x. Donc باش نعملوا une petite démonstration باش نشوفوا علاش ال f de x هي densité de probabilité sur 0 plus l'infini. Donc نعاود نذكركم بالغابيل اللي شفناه قبيليك باش تكون f de x هي densité de probabilité sur un intervalle i بصفة عامة وقت اللي f تكون continue وتكون بوزيتيف et son intégrale sur l'intervalle i يكون égal à 1. باش نبدا بالبروبريتي الاولى. دونك f de x اللي هي lambda exponentielle moins lambda x c'est bien une fonction continue sur r خاطر lambda هي constante هي réel positif معناتها constante و tout fonction constante et continue sur r. Exponentielle moins lambda x نعرفوها l'exponentielle c'est toujours une fonction qui est continue sur r. Le produit de deux fonctions continues sur r est une fonction continue sur r et en particulier elle est continue sur 0 plus l'infini. D'autre part, deuxième condition, f de x est strictement positif. كيف خاطر lambda c'est un réel qui est strictement positif ونعرفوا الناس الكل اللي l'exponentielle هي fonction qui est toujours strictement positif. Donc le produit نتاعهم est strictement positif. فما خدمه صغيره في الكالكول نتاع الانتجرال. دونك باش نحسب الانتجرال دو f de x dx sur 0 plus l'infini لازم نلقاه 1. ولهنا فما حاجه غريبه ربما نشوفوها اول مره في الانتجرال اللي هي البورن الفوقاني فيه بلس لانفيني. دونك فما حل ديجا كيفاش نحل المشكل نتاع بلس لانفيني خاطر نحن ديجا مستنسين كي نحسبوا الانتجرال نلقاو دو ريال في البورن انفيريور والبورن سوبيريور نلقاو دو ريال. تويكا لازمنا نشوفوا بعديك حل ان بلس لانفيني نخرجوا منها المشكله هذه. دونك بنبدل اف دو اكس بالفونكسيون تاعي لامدا اكسبونونسيال موان لامدا اكس وبطبيعه الحال اول ايتاب جيسي اني نلقى اون بريميتيف دو سيت فونكسيون لامدا اكسبونونسيال موان لامدا اكس. دونك شنو لهنا تنجم تكون لا بريميتيف دو سيت فونكسيون. دونك قبل كل شيء سيت فونكسيون لاحظ ان هي مكتوبه سو لا فورم اكسبونونسيال نتاع فونكسيون u de x. اوكي دونك الديريفي نتاع الاو دو اكس لهنا هي موان لامدا ولهنا عندي لامدا اما قريبه. دونك موجوده بريسك سو لا فورم u بريم اكسبونونسيال u. دونك لا بريميتيف دو u بريم فوا اكسبونونسيال u هي اكسبونونسيال u avec u une fonction qui dépend de x. دونك لهنا كي نطبق الفورمول هذايا ال u هي موان لامدا x ال u بريم دونك الديريفي نتاع موان لامدا x هي موان لامدا اور لهنا عندي لامدا. دونك الحل هنا اني نضرب في سيني موان. اوكي دونك كي نضرب في سيني موان وباش نعمل ليكيليبر لازمني موان اخرى.
دونك نضرب عباره ضربت مرتين في سيني موان، الاولى باش نظهر الاو بريم فوا اكسبونونسيال او، والسيني موان الثاني باش نعمل بيه ليكيليبر نتاع الفونكسيون تاعي، خاطر موان في موان هي بلس 1 فوا اي عدد، دونك البلوس في الضرب ما عنده حتى قيمه، عباره ما عملت حتى شيء في الفونكسيون تاعي. دونك نخلي تويكا الموان هذيك لبرا ونتعدى نحط البريميتيف نتاع الفونكسيون تاعي اونتر دو كروشي. دونك البريميتيف نتاع موان لامدا اكسبونونسيال موان لامدا اكس هي اكسبونونسيال دو او افيك او ايغال موان لامدا اكس. دونك هي اكسبونونسيال موان لامدا اكس بيان سور اونتر 0 اي بلس لانفيني. نرجع تويك للبورن اللي فيه بلس لانفيني، دونك ما نجمش نحسب ليماج دو بلس لانفيني، مستنسين في العاده اون فوا طلعت اون بريميتيف نتاع اون فونكسيون، اوكي، حطيتها بين دو كروشي، نبدل من الاول الاكس بالبلوس لانفيني، عباره باش نحسب ليماج تاع سيت فونكسيون، ليماج دو بلوس لانفيني بار سيت فونكسيون، بعد نحط ان سيني موان تابع القاعده الفورمول ونعوض الاكس بالزيرو. اور لهنا ما نجمش نحسب الليميت، ما نجمش نحسب ليماج في البلوس لانفيني، امبوسيبل. دونك الحل اني نبدل معناتها كلمه ليماج بالليميت، معناتها باش نحسب الليميت دو اكسبونونسيال موان لامدا اكس في البلوس لانفيني موان ليماج دو زيرو بالفونكسيون هذاك، معناتها اكسبونونسيال موان لامدا فوا زيرو. دونك الاكس تون فيغ بلس لانفيني، lambda c'est un réel positif, donc moins lambda c'est un réel négatif. Donc عدد négatif في البلس l'infini باش يعطيني moins l'infini. و l'exponentiel في le moins l'infini c'est 0. Donc d'autre part, moins lambda fois 0 égale à 0, exponentiel de 0 هو 1. Donc باش نلقى 1. Donc شو لقيت في الاخر؟ لقيت 0 moins 1 est égal à moins 1 avec un signe moins البر égale à 1. Donc j'ai vérifié finalement que l'intégrale de f de x sur 0 plus l'infini est égale à 1. Donc les trois conditions sont bien vérifiées. Donc f de x égale lambda exponentielle moins lambda x. تمثل une densité de probabilité وهي la densité de la loi de probabilité exponentielle sur 0 fermé plus l'infini. Ben, et je t'avoue qu'on chauffe les différentes propriétés de cette loi de probabilité, de cette loi exponentielle. نحكي على propriété معناتها باش نشوفوا ونتعلموا كيفاش نحسب la probabilité نتاع un événement, ok? Et cet événement grand X, bien sûr, يكون suit une loi exponentielle. Donc باش نعاود هنا نذكر من الاول باللي شفتو قبيليك. دونك اف دو اكس ايغال لامدا اكسبونونسيال موان لامدا اكس اي ديفيني سور 0 بلس انفيني وهي تمثل الدونسيتي دو لا لوا دو بروبابيليتي اكسبونونسيال سور 0 بلس لانفيني. دونك باش ناخذ اون فاريابل الياتوار غراند اكس qui suit la loi exponentielle sur 0 plus l'infini. وباش نبداو avec la première propriété. Donc pour tout intervalle CD inclus في l'intervalle 0 plus l'infini, bien sûr لهنا ما نجم نحكي كان على intervalle qui est inclus في الدومين de définition تاع الفونكسيون تاعي والا في الدومين de la loi exponentielle اللي هو 0 plus l'infini. Donc c'est normal هنا باش نخدم بالانترفال CD اللي هو inclus في 0 plus l'infini. Donc كيفاش نحسب البروبابيليتي نتاع ليفينمون؟ بون في اللوا كونتينيو كي نحكي على ايفينمون معناتها نحكي على انترفال. اوكي دونك نقول البروبابيليتي نتاع ليفينمون سي دي هو بيدو البروبابيليتي نتاع السيغمون ولا نتاع الانترفال سي دي هو بيدو البروبابيليتي لورسكو اكس نتاع ليفينمون x compris entre c et d. Donc c'est la même chose. cd, l'intervalle cd, est traduit par une ou deux inéquations. c ou d. x bin c ou d. Donc c'est simple formule là, on l'applique directement. Donc on a exponentielle moins lambda fois la première borne l'oula, moins exponentielle moins lambda fois deuxième borne d. Donc tu peux appliquer directement cette formule. Mais je vais qui fait cette formule. Ben, donc باش نحسب la probabilité de l'événement ou de l'intervalle CD. Bon, qui تبدا عندك loi continue. Qui تبدا x suit une loi continue. Qui maintenant c'est une loi exponentielle. وباش نحسب la probabilité نتاع un événement ولا نتاع un intervalle ولا نتاع x محصور بين c و d. Même chose. Donc ceci se traduit par l'intégrale نتاع الفونكسيون اللي هي densité نتاع cette loi اللي هي لهنا f de x هذه. لي بورن نتاع الانتغرال هما البورن نتاع الانترفال معناتها سي و دي. دونك هذه هي تراديكسيون نتاع البروبابيليتي نتاع ان انترفال ولا ان ايفينمون كي نبداو نخدموا في لوا كونتينيو. دونك نعوض الاف دو اكس باللامدا اكسبونونسيال موان لامدا اكس. دونك الانتغرال بين السي و دي دو لامدا اكسبونونسيال موان لامدا اكس دي اكس.
Donc, une primitive, bien sûr, de la fonction lambda exponentielle moins lambda x. هي نفسها باش تكون البريميتيف اللي لقيتها قبيليك شويه. Donc, directement, nous avons signe moins pour u' fois exponentielle u. Deuxième signe moins pour faire l'équilibre de la fonction. Donc, nous avons le signe moins ou le primitif de moins lambda exponentielle moins lambda x et exponentielle moins lambda x. Nous avons le x بالborne d الفوقانية. Donc, nous avons le signe moins exponentielle moins lambda d moins qui nous le x par c exponentielle moins lambda c. Donc, il y a les parenthèses, nous avons moins exponentielle moins lambda d plus exponentielle moins lambda c ou exponentielle moins lambda c moins exponentielle moins lambda d et on a bien démontré cette première propriété. Ok? Donc, deuxième propriété, pour tout réel c appartient de l'intervalle fermé 0 plus l'infini ouvert. Ben, t'as باش نحسب la probabilité نتاع 0c. معناتها l'intervalle 0c والا نتاع l'événement grand x inférieur ou égal à c. Bon, هو باللوجيك كي نقولوا x inférieur ou égal à c معناتها x appartient le moins l'infini c. Or انا نخدم ديما في l'intervalle 0 plus l'infini. Donc le moins l'infini c ما ناخذ منه كان البارتي بوزيتيف معناتها 0c. Donc, la probabilité de cet événement est égale toujours à 1 moins exponentielle moins lambda c. Donc, probabilité de grand X inférieure ou égale à c, ou la probabilité de l'intervalle 0c est égale à 1 moins exponentielle moins lambda c. Nous avons une petite démonstration où nous voyons qui fait juste la histoire. Donc, pour nous la probabilité de l'intervalle 0c, ou pour nous بالضبط كيما خدمت في البروميير cas. هي l'intégrale de f de x dx les bornes de l'intégrale 0c. Donc directement là une primitive de la fonction f de x est exponentielle moins lambda x فما un signe moins قبله نتاع l'équilibrage تاع الفونكسيون والبورن هما من 0 ل c. Donc l'image نتاع exponentielle moins lambda x par c هي exponentielle moins lambda c moins exponentielle moins lambda 0. Donc exponentielle moins lambda 0 donc هي exponentielle 0 معناتها 1. Donc تقعد لي exponentielle moins lambda c moins 1 عندي un signe moins قبله donc تقعد 1 moins exponentielle moins lambda c. Voilà, on a démontré cette deuxième propriété. نتعدى la troisième propriété. Donc pour tout réel c appartient à 0 plus l'infini كالعادة. Probabilité توا pour que x soit supérieur ou égal à c ou bien probabilité de l'intervalle c plus l'infini. Donc égale exponentielle moins lambda c. منين جت هذايا؟ دونك لهنا سي تري سامبل لا فما انتغرال لا فما حتى شيء. لهنا تو سامبلومون خاطر الانترفال سي بلس لانفيني هو عباره على ليفينمون كونترير تاع الانترفال نتاع البروبريتي 2 تاع الانترفال 0 سي. دونك 0 سي و سي بلس لانفيني سون دو ايفينمون كونترير. معناتها البروبابيليتي نتاع الانترفال سي بلس لانفيني هي البروبابيليتي نتاع 0 سي باغ تاع الكونترير نتاع 0 سي. Donc, probabilité de le contraire, est 1 moins la probabilité de l'intervalle 0c. Donc, probabilité de 0c, est 1 moins exponentielle moins lambda c. Donc, 1 moins exponentielle moins lambda c. بعد ما تنحي les parenthèses, باش تلقى 1 moins 1 0, باش تقعد لنا exponentielle moins lambda c. Ou kif, on a bien démontré cette troisième propriété. La dernière propriété, la formule de calcul, est la formule سهلة برشا. Qui n'est c appartient à 0 plus l'infini, باش نحسب le probabilité نتاع un point. تاع un point برك. Donc, la probabilité نتاع un point, كيما في loi uniforme, est égale à 0. Donc, في أي loi déjà continue, probabilité نتاع un point, معناتها la probabilité pour x égale à petit c, égale toujours à 0. كان تحبوا تعرفوا الديمونستراسيون نتاعها بنفس الطريقة تصير كي نقول P probabilité نتاع le point C. Un point C هو عبارة عن intervalle CC. C'est la même chose. Donc, j'applique l'intégrale. Donc, l'intégrale de CLC de f de x dx. Bon, bien sûr, f de x est lambda exponentielle moins lambda x. Donc, l'intégrale qui est les deux bornes, une propriété de pôle, et l'intégrale égale à 0. Voilà, donc, شفنا les quatre propriétés. قبلها شفنا la loi, voilà la densité de la loi de probabilité exponentielle.
لازمك تحفظها هي لامدا اكسبونونسيال موان لامدا اكس. لازمك تعرف اللي هي ديفيني توجور سور زيرو فيرمي بلوس لانفيني. ومن بعديك لازمك تعرف لي 4 بروبريتي اللي خدمناهم نتاع كيفاش كل مره نحسب لو بروبابيليتي نتاع ان ايفينمون معناتها نتاع ان انترفال. بيان سور مش بالضروره انك تحفظ لي ديمونستراسيون فهمت بهم، اما tu dois appliquer ces 4 formules mais directement. والسلام عليكم.